Ella ofendió a tu madre. Por decirle que era una guarachuda. ¿Sí era verdad? Espera, hija, por favor. Guardar tu secreto, Teresa. Y además puedo darte lo que deseas. Tu papi tendrá dinero, pero tú eres un miserable. ¿Cuánto te dan de domingo, eh? Pues de seguro más del que te da tu papá, fíjate. Pues serás muy rico, pero eres muy poca cosa para mí, fíjate. Y ya deja de andar de rogón, ¿eh? Ya no te soporto. Yo no me explico por qué les hiciste creer que eres rica, Teresa. No me habrás echado de cabeza. Perdóname, pero los Molina ya saben la verdad. ¿Qué estás diciendo? Yo no sabía qué onda. ¿Te das cuenta del daño que me acabas de hacer? Esto no te lo voy a perdonar nunca, Mario. Daño te lo haces tú por mentirosa. Por favor, escúcheme. Ahórrate tus palabras, niña. La situación es bastante clara. Con permiso. No se vaya. Adiós, Luisa. Los dos podemos trabajar y ser felices. En lugar de ir y pelear por lo que es tuyo, mira lo que me propones. ¿No te da vergüenza? Entonces lo único que te interesa es el dinero, ¿verdad? ¡No vuelvas a ofenderme! Me interesa casarme con un hombre digno, no con un títere. ¿Por qué se mete conmigo, don Ramón? ¡Ya estoy harta de ella! Pues tú empezaste, para, hija. A ver, Delfino, ¿qué favores te debe? No, yo no sé nada, hija. Son cosas de viejas. A mí no me metan en sus chismes, ¿eh? No. ¡Responde o no respondo! Ahora entiendo lo que hiciste con Raúl. Ambiciosa. Hipócrita. Asesina. ¡Esto y todo lo que has hecho me los vas a pagar, Teresa! ¡Fui la mejor de tus amigas! ¡Voy a ser la peor de tus rivales! ¡La peor! ¡Sí, lo quiero! ¿Y qué? Suéltela. No te atrevas a tocarme, medicucho de cuarta. ¡Suéltame, por favor! ¡Cállate! ¡Que me sueltes! ¡Mario, ven acá! Y la verdad es que pienso que tu cerebro funciona mal, niña. Lárgate. ¿Esperas al que paga esto? ¿A ti qué te importa? Si acaso, Dios. Nunca nos volveremos a ver, Teresa. Has convertido todo el amor que sentía en odio, Teresa. Adiós para siempre.